Mari Alkatiri la konkorda ho governu nia rezolusaun ne'ebé mak taka no suspende kursu sira iha universidade. Líder nasionál Mari Alkatiri hato'o lia hirak ne'e hafoin sai oradór iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e ba reflesaun nasionál kona-ba tinan 50 aniversáriu proklamasaun independénsia Timor-Leste. Alkatiri mós la konkorda ho rezolusaun ne'e, tanba la'ós atu taka no suspende kursu sira-ne'e, maibé oinsá mak governu atu hadi'a. Ha'u hatene katak parese ke ita iha S1, S2, S3, 70 mil pessoas. Ne'e ema barak ne'e. Ne'e ema barak. Entaun, ita tenke haree loloos, tanba saida sira seidauk sai fali masa krítika para dehan ami hakarak kontribui. Mas la fó ba ami oportunidade atu kontribui. 70 mil, S1, S2, S3. S3 ne'e portugés, ne'e S3. Ne'e mak Xanana Gusmão, ne'e ha'u mak stress fali. Tanba ne'e, se ita iha ema ona 70 mil, labele agora dehan, ui, ema barak agora, entaun taka eskola, taka universidade ne'e, taka kursu ne'e, taka kursu ne'e, ai, ó taka, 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 ó bá para iha ne'ebé. Ha'u la konkorda. La'ós taka atu hadi'a. Buat ida taka sobu, taka sobu, taka sobu, ne'e la'ós governasaun. Governu aprova projetu rezolusaun ne'ebé mak bandu universidade sira atu loke tan kursu bacharelatu, lisensiatura, mestradu no doutoramentu iha área direitu, jestaun, kontabilidade, jestaun finanseira, jestaun públika, enjeñaria sivíl, enjeñaria informátika, konstrusaun sivíl, saúde públika, enfermajen, parteira, administrasaun públika, siénsia polítika no relasaun internasionál, ne'ebé eziste ona iha ensinu superiór sira, no iha rezolusaun ne'e, governu deside taka kursu doutoramentu iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.